Aˬ viˉ aˬ naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi le a teˇ pawˆ, daꞈ sheˍ shiˍ nyi ha k'awꞈ g'a miˬ shehˍ pa taw leh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh shiˍ yaˇ-oˬ. Neˇ hehˉ aˬ viˉ aˬ naˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ lo chu lo chehˇ la ve teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ G'uiˬsha ha hk'e leh chiˇ mvuh chehˇ-oˬ leh yonˍ shiˍ yaˇ-oˬ meh. G'uiˬsha lehˬ ha k'a ha pehˇ jaˇ sheˍ, G'uiˬsha hpehꞈ shiˍ yaˇ-oˬ. Teˇ shiˍ peuˬ teˇ shiˍ, a nyi ha g'awˇ yuˬ shehˍ yuˬ shehˍ pa taw leh a nyi teˇ shiˍ le le a k'awꞈ g'a miˬ chehˇ shehˍ pa taw leh G'uiˬsha bon ha hk'aˬ htaˇ le chiˇ mvuh meh. G'uiˬsha gaˬ laˬ sheˍ awˬ bon ha nyi ma taˇ miˬ ve hk'aˬ htaˇ le. Yaꞈ nyi ve awˬ nyi chi ve lehˬ, ha lehˬ tuˬ awˬ nyi hpehꞈ shiˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te te lo-e, a yeˬ ve awˬ nyi hpehꞈ shiˍ yaˇ-oˬ. A yeˬ teˇ hpaˍ ve awˬ nyi hpehꞈ shiˍ yaˇ-oˬ. Haꞈ shiˍ ve na pa-oˬ. Ngaˬ yeˬ liˇ a maˇ chehˇ-oˬ a meh lehˬ, hkawehˇ tawˍ ma mawˬ daꞈ gaˇ le, mawˬ daꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ, yawˇ maˇ chehˇ-oˬ. Yawˇ miˬguiˬ hkawˇ lo ngaˬ ha hk'aˇ daꞈ kaꞈ ve shiˍ yaˇ-oˬ. Hk'e shiˍ pa taw leh, nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ sheˍ hk'e taw leh yaˇ-oˬ. Hk'e te pa taw leh nyi hehnˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, nyi hehnˇ a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ, a yeˬ a pa liˇ cawˬ sheˍ, a yeˬ a pa kaꞈ liˇ teˇ geh g'a chehˇ chehˇ sheˍ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, awˬ bon daꞈ jaˇ sheˍ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nyi hehnˇ g'a miˬ chehˇ sheˍ meh. Hk'e shiˍ pa taw leh nyi hehnˇ ha lehˬ cawˇ jaˇ sheˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ shiˍ yaˇ-oˬ. Ha lehˬ cawˇ jaˇ sheˍ awˬ hk'aw lo leh G'uiˬsha awˬ bon ha hk'e chiˇ mvuh leh, taˍ yawˇ yaˇ leh G'uiˬsha ha a kuˬ piˇ leh G'uiˬsha ha chiˇ mvuh chehˇ. Awˬ lawn ve G'uiˬsha nawˬ ha shaˍ sheˍ pa taw nawˬ a shaˍ g'a te chehˇ sheˍ. Awˬ lawn ve G'uiˬsha pa taw leh nawˬ yeˬ nawˬ pa ha G'uiˬsha yawˇ shiˍ k'ai shiˍ k'ai ha shaˍ sheˍ awˬ hk'aw lo, nawˬ yeˬ nawˬ pa awˬ hk'aw lo nawˬ paw la kiˬ la ve laˬ shiˍ yaˇ-oˬ. Hk'e shiˍ pa taw leh, hk'aˬ htaˇ liˇ G'uiˬsha ha taˍ yawˇ yaˇ leh chiˇ mvuh ha shiˍ ve na pa-oˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hkawˇ lo hk'a te chi te lo a yeˬ ve awˬ nyi g'a teˇ yanˇ htaˇ, pawehˇ te chehˇ ve yaˇ-oˬ. Haꞈ shiˍ ve na pa-oˬ. A nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ shiˍ awˬ hk'aw lo, a yeˬ ve awˬ nyi g'a teˇ yanˇ htaˇ, hkawehˇ hk'e g'a te cawˇ le. A yeˬ chehˇ ve caꞈ giˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ. A yeˬ haꞈ bon lawˬ ve, a yeˬ a pa haꞈ bon lawˬ ve, a yeˬ-oˬ, ngaˬ nawˬ haꞈ jaˇ. A pa-oˬ, ngaˬ nawˬ haꞈ jaˇ. Nawˬ ha maˇ pa taw ngaˬ miˬguiˬ hkawˇ lo a shaꞈ maˇ te. A yeˬ a pa awˬ bon jaˇ meh. K'oˆ leh, bon lawˬ ve, Liꞈ hpu teˇ geh a g'awˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh a henˇ, ngaˬ haꞈ jaˇ a yeˬ-oˬ. K'oˆ leh, yehˬ luˬ liˇ caꞈ giˇ leh caˇ tuˬ liˇ te caˍ ve, caˇ tuˬ liˇ te caˍ ve. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, a yeˬ hpehꞈ ve sheˍ chaw teˇ g'aˇ le le a, ha lehˬ tuˬ cawˬ shiˍ yaˇ-oˬ. Awˬ lawn ve, G'uiˬsha nyi hehnˇ a yeˬ hpehꞈ tcuh laˬ sheˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hu tcuh laˬ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ a hk'aˬ neh nawˬ leh haꞈ shaˍ, hk'aˬ neh haꞈ shaˍ, hk'aˬ neh te caˍ te taw leh hk'aˬ neh haꞈ shaˍ, hk'aˬ neh shiˍ k'ai sheh k'ai leh, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'aˬ neh shiˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ neh shiˍ ve, hk'aˬ neh shiˍ k'ai sheh k'ai leh hk'aˬ neh haꞈ shaˍ leh gaˬ ve lehˬ, hk'e shiˍ pa taw leh, miˬguiˬ hkawˇ lo a yeˬ hpehꞈ ve sheˍ teˇ hpaˍ liˇ, yaˇ maˇ cawˬ ve liˇ cawˬ shiˍ yaˇ-oˬ. Hk'e maˇ hkawˇ, a nyi teˇ g'aˇ le le a dawˇ nawˇ leh bon gaˬ lawˬ ve mehˍ. A yeˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve sheˍ teˇ hpaˍ, yehˬ k'a ca ve sheˍ teˇ hpaˍ liˇ, yaˇ huˍ duˬ huˍ gaˇ sheˍ nyi ma liˇ hk'aˬ biˇ g'aˇ cawˬ chehˇ tuˬ yaˇ-oˬ. Hk'e shiˍ pa taw dawˇ nawˇ leh, a yeˬ teˇ hpaˍ bon gaˬ lawˬ ve lehˬ, bon gaˬ lawˬ ve hk'aˬ hk'e te le ve, yaˇ miˇ liˇ ngaˬ ha hk'aˬ hk'a shuˍ a te sheˍ, a yeˬ hpehꞈ gaˇ sheˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve tuˬ awˬ bon na ve yoˬ, awˬ bon na ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha awˬ nawˬ ngaˬ leh awˬ bon na a sheˍ laˬ. Awˬ kaˍ lo yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yaˇ liˇ heˍ gaˇ sheˍ maˇ cawˬ sheˍ nawˬ maˇ haꞈ kaˉ laˬ. Nawˬ hk'aˬ hk'e te dawˇ chehˇ le k'oˆ leh bon gaˬ lawˬ ve. Hk'e te chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, a nyi awˬ ma leh bon gaˬ lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ heˍ gaˇ jaˇ sheˍ, nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ liˇ dawˇ nawˇ chehˇ sheˍ, G'uiˬsha lawˬ hk'awꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ haꞈ G'uiˬsha cawˬ ve tuˬ yaˇ mehˍ. G'uiˬsha cawˬ ve g'a shiˍ yaˇ, G'uiˬsha awˬ bon na ve g'a shiˍ yaˇ. A nyi a yeˬ ma teˇ hpaˍ, a yeˬ teˇ hpaˍ, a pa teˇ hpaˍ, bon saˍ laˍ paˍ saˍ laˍ ma teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ leh, a yeˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ yehˬ k'a ca ve sheˍ, yaˇ maˇ cawˬ sheˍ yaˇ heˍ gaˇ sheˍ teˇ hpaˍ awˬ bon liˇ dawˇ nawˇ leh bon gaˬ lawˬ ve. Hk'e te chehˇ teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha na yuˬ tuˬ yaˇ-oˬ, a nyi bon lawˬ hkawˇ haꞈ. Hk'e te ve yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ a naˉ baˬ saˍ laꞈ g'uˇ suhˍ yawˇ g'aw laꞈ sheˍ liꞈ hpu chi ve haꞈ tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'ai ve yaˇ miˇ chi mehˍ k'ai ve, Laˇ huˍ naˆ hkawˇ k'ai ve yaˇ miˇ g'uˇ lo g'a ve, chi jaˇ sheˍ yaˇ miˇ, hpehꞈ jaˇ sheˍ yaˇ miˇ, kanˉ te viꞈ jaˇ sheˍ yaˇ miˇ haꞈ k'oˆ shiˍ yaˇ-oˬ. K'ai jaˇ sheˍ yaˇ miˇ chi lehˬ, hkawehˇ tuˬ ma ha leh jaˇ sheˍ le ce. Yaˇ miˇ chi hk'e te hpehꞈ jaˇ sheˍ yaˇ miˇ, G'uiˬsha haꞈ sheˍ yaˇ miˇ, awˬ hpawˇ mawˇ a haꞈ jaˇ sheˍ yaˇ miˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ a haꞈ jaˇ sheˍ yaˇ miˇ, kanˉ te chi jaˇ sheˍ yaˇ miˇ, chi hk'e ve a lehˬ hkawehˇ hk'e le, hpu shi shehˉ aꞈ kehˬ awˬ hpawˇ hk'aˆ jaˇ sheˍ yaˇ miˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ ce, liꞈ hpu k'oˆ laˇ sheˍ. Hk'e te pa taw leh hkawehˇ hk'e le, yawˇ lehˬ awˬ hpawˇ mawˇ a liˇ yawˇ yonˍ g'a sheˍ yaˇ ce, awˬ hpawˇ mawˇ liˇ yawˇ haꞈ jaˇ sheˍ yaˇ ce, awˬ hpawˇ mawˇ yawˇ haꞈ k'oˆ tuˬ tawˇ teꞈ hkawˇ nehˬ le maˇ cawˬ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo haꞈ jaˇ sheˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ ce, awˬ hpawˇ mawˇ yawˇ haꞈ liꞈ hk'aˇ suh jaˇ sheˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ ce, yawˇ kanˉ te chi jaˇ sheˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ, hpehꞈ jaˇ sheˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ ce, k'ai ve yaˇ miˇ hpehꞈ jaˇ sheˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ ce. Hpehꞈ sheˍ g'uˇ lo gaˇ ve, a nyi k'oˆ tuˬ maˇ loˍ leh, a htoꞈ te ve, nawˬ yaˇ hpehꞈ sheˍ awˬ k'o, nawˬ teˇ chaw leh k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Yehˬ kaꞈ hk'aˬ a htoꞈ teˇ ceuˬ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ tuˬ leh te ve sheˍ yaˇ a nyi k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Chi hk'e te na hk'e te oˇ hk'e te g'uˇ leh k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Yawˇ dawˇ nawˬ leh teꞈ hkawˇ nawˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi hk'e ve yaˇ miˇ haꞈ ca haꞈ jaˇ-oˬ ce, miˬguiˬ hkawˇ lo hk'e te pa taw leh, chi hk'e ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ haꞈ hpehꞈ chehˇ sheˍ yaˇ a nyi ve a yeˬ teˇ hpaˍ lehˬ, a yeˬ teˇ hpaˍ hkawehˇ tawˇ maˇ naˍ le haꞈ sheˍ na paˍ. Yawˇ nyi g'a leh haˉ leh, maˇ zuhˆ maˇ nyi lehˬ, yaˇ haꞈ jaˇ leh, yaˇ te caꞈ te taw viˇ sheˍ, chi ve haꞈ dawˇ law sheˍ. A meh liꞈ hpu teˇ tawˇ g'aw mawˬ gaˇ sheˍ yaˇ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ nu 16 ma, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ nu 16 ma haꞈ teˇ geh g'aw maˇ ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ nu 16 ma, ka naˉ nu 21 ma, awˬ g'uˇ suhˍ teˇ geh g'aw maˇ ve. Yoˇhanˬ ve liꞈ ka naˉ nu 16 ma, ka naˉ nu 21 ma. John the chapter 16, verse 21. Teˇ geh g'aw maˇ ve. Yaˇ miˇ teˇ g'aˇ lehˬ, yaˇ paw ve teˇ yanˇ, yaˇ paw tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve pa taw, yawˇ dawˇ haˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ paw peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw teˇ g'aˇ paw la peuˬ ve pa taw, yawˇ ha lehˬ jaˇ leh, awˬ lawn htaˇ g'a hkanˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Hkawehˇ tawˇ maˇ ha leh le. Yaˇ miˇ hpehꞈ sheˍ, a yeˬ hpehꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo yaˇ hui ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˇ hk'e te ceˇ le. A loˬ, hkawehˇ tawˇ maˇ naˇ tuˬ naˍ maˇ shiˍ ca dawˇ maˇ tawˆ leh dawˇ haˍ chehˇ ce. Yaˇ hui sheˍ pa taw yawˇ dawˇ haˍ chehˇ ce, hkawehˇ tawˇ maˇ naˇ tuˬ naˍ, hkawehˇ tawˇ maˇ g'a jehˇ chiˇ tuˬ naˍ, yawˇ dawˇ haˍ chehˇ ce. A yeˬ hpehꞈ sheˍ, chaw teˇ g'aˇ le le a yaˇ hui ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, awˬ lawn teˇ g'aˇ g'uˬ sheˍ teˇ g'aˇ ve lehˬ, dawˇ haˍ jaˇ tuˬ yaˇ. Awˬ kaˍ lo a teˇ g'aˇ hk'e le lehˬ, awˬ lawn teˇ g'aˇ g'uˬ sheˍ lehˬ, yawˇ maˇ paw jaw sheˍ leh, awˬ yeˬ teˇ htaˇ g'uˬ sheˍ leh shiˍ sheˍ. Hk'e te pa taw leh hkawehˇ hk'e la tuˬ naˍ, dawˇ haˍ sheˍ yaˇ. Shu a liˇ ca na g'aw chehˇ naˍ maˇ shiˍ leh, hkawehˇ hk'e te paw g'a chehˇ naˍ. Hk'e le G'uiˬsha hpanˍ laˬ sheˍ pa taw, G'uiˬsha hpanˍ laˬ te laˬ sheˍ pa taw leh, G'uiˬsha miˬguiˬ hk'oˆ lo yaˇ hui tuˬ hui ve leh hpanˍ laˬ sheˍ pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi a k'oˆ maˇ g'a, teˇ g'aˇ le leh yaˇ g'a hu g'a paw sheˍ yaˇ. Hk'e le chaw yaˇ hpehꞈ sheˍ pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ kawˇ sheˍ pa taw leh dawˇ haˍ sheˍ ce. Yaˇ hu la teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ yaˇ paw tuˬ hkawehˇ hk'e paw g'a tuˬ naˍ dawˇ haˍ sheˍ ce. Hkawehˇ tawˇ maˇ na jaˇ tuˬ naˍ leh dawˇ haˍ sheˍ ce. Hk'e le awˬ yanˇ gaˬ teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paw peuˬ teˇ yanˇ htaˇ hkawehˇ hk'e le, yawˇ g'a hkanˍ tuˬ, yawˇ dawˇ haˍ tuˬ a ce teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai ve ce yawˇ ha leh dawˇ sha ve yaˇ ce a tuˬ te ve, chaw teˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve oˬ leh yawˇ ha leh jaˇ sheˍ pa taw leh, yawˇ awˬ lawn htaˇ yawˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ sheˍ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve mehˉ k'ai ve yaˇ ce yawˇ ha leh jaˇ ve yaˇ ce a tuˬ te ve, Yawˇ yaˇ paˍ nehˬ yaˇ miˇ nehˬ pawˍ tawˆ a pa taw leh yawˇ ha leh jaˇ mehˍ ceˇ. Lehˬ yawˇ chaw yaˇ nehˬ teˇ pawˍ tawˆ a sheˍ awˬ hk'aw lo, yawˇ ha leh jaˇ sheˍ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a hkanˍ sheˍ hk'a peu-eˬ ve nyi ma shaw biˇ ve sheˍ yaˇ-oˬ ceˇ. Yawˇ ha leh jaˇ sheˍ a pa taw leh, chi hk'e taw taw ve ha leh sheˍ mehˍ, a yiˍ hpehꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo, chi hk'e taw taw ve ha leh sheˍ a chi awˬ hkawˇ le leh, yawˇ ha leh jaˇ sheˍ awˬ hk'aw lo hkawˇ hkeh le, a piˍ nehˬ liˇ maˇ chi viˉ maˇ k'awꞈ, hk'e te k'aˉ kuˇ sheˍ liˇ maˇ, k'aˉ kuˇ viˉ maˇ k'awꞈ, hk'e ne hk'oˆ hu nehˬ hk'e daˇ daˇ hk'e ne, lehˬ g'aˇ hk'e ne ca yuˬ leh hk'e ne ca yuˬ htiˇ viˉ leh, hk'e ne haˆ shaˍ viˉ sheˍ yaˇ-oˬ. Yaˇ chi hk'e taw haˆ sheˍ yaˇ-oˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, a yeˇ ve awˬ nyi gaˇ sheˍ a pa taw leh, a yeˇ ve caˉ daꞈ sheˍ liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hu hkawˇ hk'e kuˉ laˬ sheˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ hpehꞈ sheˍ mehˍ. Hk'e ne na yuˬ mehˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a yeˇ nyi haˆ, a nyi haˆ k'awꞈ e teˇ yanˇ htaˇ a nyi haˆ hkawehˇ kaꞈ maˇ haˆ sheˍ le. A yeˇ maˇ haˆ e teˇ yanˇ htaˇ a nyi miˬguiˬ hkawˇ lo chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ maˇ g'a mehˍ. Hk'e sheˍ a pa taw leh a yeˇ a nyi haˆ jaˇ sheˍ a pa taw leh, a nyi miˬguiˬ hkawˇ lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ sheˍ a nyi yaꞈ nyi ha lehˬ ha k'a a nyi a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. A yeˇ a pa haˆ pa taw leh a nyi a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e sheˍ a pa taw leh a yeˇ a pa haˆ hk'aˬ htaˇ le dawˇ nawˇ leh hk'aˬ htaˇ le haˆ. Yawˇ hpu chehˇ teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ na jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ sheˍ, hkawehˇ le, htaˇ lo Aˍdanˍ Iˉvaˆ haˆ taˍ leh, Iˉvaˆ yawˇ ciˇ shiˍ caˇ sheˍ a pa taw leh, yawˇ hkawehˇ te g'a hkanˍ sheˍ le, G'uiˬsha hkawehˇ te hkiˬ laˬ sheˍ le. Nawˬ yaˇ g'a hu g'a paw law leh hkiˬ laˬ sheˍ k'o, yaˇ hu ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hkawehˇ hk'e te le, te hpawˇ g'awˬ hkawehˇ le, tuˍ hpu hk'aw naˉ tcuhˉ laˬ leh hkanˍ law ceˇ, suh lawˇ lawˇ ve hk'e taw lehˬ, nawˬ ve hkiˬ kuˇ teˇ hpawˇ tuˍ hpu hk'aw naˉ laˬ heh ceˇ, hk'e taw ve ceˇ, na jaˇ sheˍ. Hk'e le, G'uiˬsha haꞈ shaˍ sheˍ a pa taw leh, yaˇ paw leh suh sheˍ maˇ cawˬ, maˇ cawˬ sheˍ leh, maˇ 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 cawˬ, yaˇ paw leh suh sheˍ maˇ maˇ lehˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˍ leh gaˬ ve a shaꞈ teꞈ ve sheˍ, haꞈ jaˇ sheˍ a yeˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, lehˬ a htoꞈ te ve tuˍ hpu hk'aw naˉ tcuhˉ chehˇ ve awˬ tcuhˍ kiˇ awˬ na jaˇ sheˍ k'oˆ sheˍ-oˬ. Tuˍ hpu awˬ hk'aw lo geh lawˇ lawˇ ve na jaˇ sheˍ. Cehˇ maˇ g'aˇ lawˇ lawˇ ve hk'e taw te na viˇ tuˬ awˬ leh G'uiˬsha hk'e hkiˬ laˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e le hk'e taw hkawehˇ taw maˇ na le na peuˬ le a, a sehˉ tcuhˍ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve yawˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ leh, na sheˍ teˇ hpaˍ le shawˍ k'oˍ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ nehˬ chaw yaˇ nehˬ paw e teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ na sheˍ hk'a peu-eˬ dawˇ haˍ sheˍ hk'a peu-eˬ nyi ma shaw mi leh, ha leh sheˍ awˬ ci a leh hk'a biˇ cawˬ ce yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo a yeˇ nyi ma awˬ hk'aw lo leh, hk'e te pa taw a yeˇ nyi ma awˬ hk'aw lo ha leh sheˍ teˇ ceuˬ leh cawˬ leh yawˇ hkawehˇ hk'e le taˍ leh yaˇ paw tawˆ e teˇ nyi te leh, awˬ g'uˇ suhˍ teˇ nyi piˇ teˇ nyi, na nuˇ hkeh tawˍ piˇ leh, iˍ laˇ mvuh laˇ piˇ tuˬ, iˍ laˇ mvuh laˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hkeh ca g'a piˇ tuˬ, G'uiˬsha shiˍ piˇ tuˬ hk'a nehˬ, shiˍ k'ai sheh k'ai leh maˍ piˇ shiˍ yaˇ-oˬ. Chi hk'e ve haꞈ teˇ g'a shiˍ yaˇ-oˬ. Haꞈ shiˍ a ve teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e te ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, a siˉ ve hk'aw k'oˆ k'ai leh, yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ daꞈ ve ka tiꞈ te piˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ chi hk'e ve a yeˇ ve chi a yeˇ, a yeˇ chi hk'e ve teˇ hpaˍ ve hkawehˇ hk'e le, awˬ hpawˇ mawˇ haꞈ jaˇ ceh, awˬ hpawˇ mawˇ haꞈ ka tiꞈ te laˬ sheˍ k'o, ka tiꞈ teˇ maˇ te luˬ ceh hk'aˬ htaˇ le haꞈ shaˍ yaˇ ceh lehˬ, hk'e te yawˇ lehˬ kanˉ te heˍ jaˇ sheˍ, hpaˍ liˇ chiˇ ve jaˇ ceh hpaˍ chiˇ sheˍ meh. Laˇ k'awꞈ te sheˍ, laˇ meuˇ te sheˍ, hpaˍ teˇ hpaˍ chiˇ sheˍ, beˇ kiˍ teˇ hpaˍ ca te liˇ daꞈ jaˇ sheˍ ceh, te leh hawˇ liˇ gaˬ jaˇ yaˇ ceh, shu liˇ dawˇ cawˇ jaˇ sheˍ ceh, yawˇ kanˉ te hpehꞈ jaˇ ceh hk'e te ve. Yaˇ miˇ chi ve hkawehˇ hk'e a htoꞈ shuˍ lo ve, awˬ lawˉ kuˬ ha shuˍ ceh, a yeˇ chi hk'e ve teˇ hpaˍ ha a htoꞈ shuˍ le. Awˬ lawˉ kuˬ ha shuˍ ceh, awˬ lawˉ kuˬ chi ve, chi ve k'ai leh oˇ lo gaˇ ve miˇ nyiˇ yuˬ a leh teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a leh hk'a hk'a shawˍ hpehꞈ ceh. Chi hk'e ve a yeˇ teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ k'awꞈ mvuhˇ hk'a maˬ k'o caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ, yehˬ k'a hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ hk'aˬ htaˇ le, yawˇ kanˉ te k'ai ve teˇ yanˇ yuˬ hk'aw e k'awꞈ tuˬ ceh, yehˬ k'awꞈ tawˆ e teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ hk'aw e k'awꞈ tuˬ ceh pawˆ a leh, chi ve hk'a hk'a shawˍ hpehꞈ sheˍ-oˬ k'oˆ sheˍ-oˬ. A yeˇ, a yeˇ chi hk'e ve teˇ hpaˍ lehˬ, hk'e te pa taw leh, mvuhˇ maˬ hteˇ sheˍ htaˇ leh hk'e tuˬ leh teˇ naˆ tuˬ leh hk'e, awˬ yaˇ paˍ awˬ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ te caꞈ te tawˍ ceh hk'aˬ htaˇ le, chi hk'e ve teˇ hpaˍ ha yawˇ hk'aˬ nehˬ cuˇ caˇ jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ ceh, a yeˇ chi hk'e ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hk'aw hk'aˆ jaˇ ceh meh. Hkawehˇ hk'e te ve, a yeˇ chi hk'e ve teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ha sheˍ, G'uiˬsha k'oˆ sheˍ, chaw hk'awˇ nawˇ jaˇ sheˍ lehˬ, Hk'e te ve yawˇ awˬ ceˇ paˍ awˬ ceˇ ma teˇ hpaˍ le yehˬ kaꞈ hk'aw kanˉ teˇ hpaˍ te tcuh piˇ shiˍ yaˇ-oˬ ce. Hk'e te ha leh tuˬ yuˬ jaˇ shiˍ yaˇ-oˬ ce. Yawˇ lehˬ hpehꞈ jaˇ sheˍ yaˇ miˇ hpehꞈ shiˍ yaˇ-oˬ ce. Yawˇ lehˬ hpehꞈ jaˇ sheˍ yaˇ miˇ hpehꞈ shiˍ yaˇ-oˬ ce. Yawˇ te laˬ sheˍ kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ sheˍ kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ shiˍ yaˇ-oˬ ce leh. Hk'e te pa taw leh haꞈ sheˍ ve pa, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo mawˬ e teˇ yanˇ htaˇ, a nyi dawˇ mawˬ e teˇ yanˇ htaˇ ha leh tuˬ jaˇ. Hk'e te liꞈ hpu awˬ nuˇ a teꞈ tawˇ k'awꞈ mawˬ gaˇ Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ kaꞈ naˉ nuˬ hkawꞈ ma, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ kaꞈ naˉ nuˬ hkawꞈ ma kaꞈ naˉ nehˬ teˇ ma, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ kaꞈ naˉ nuˬ hkawꞈ ma kaꞈ naˉ teˇ ma, g'uˇ suhˍ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Yaˇ ehˍ teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve awˬ pa awˬ e ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ-oˬ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te cawˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le nawˬ awˬ pon daꞈ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo co zuhꞈ ha zuhꞈ cawˬ tuˬ, nawˬ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te-oˬ ce. Chi hk'e k'oˆ maˍ laˬ sheˍ liꞈ hpu k'oˆ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ ce, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nyi hehnˇ ve a yiˍ a pa haꞈ yawˆ yawˆ yan yan te loˬ. A yiˍ a pa ve tawˇ hkawˇ haꞈ na yuˬ loˬ k'oˆ leh k'oˆ maˍ chehˇ shiˍ yaˇ-oˬ. Nyi hehnˇ teˇ ceuˬ le le a te sheˍ awˬ hk'aw lo a yiˍ a pa haꞈ yawˆ yawˆ yan yan heˆ. Chi hk'e te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi hehnˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo co zuhꞈ ha zuhꞈ g'a chehˇ lawˬ ce. Awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ sheˍ mehˍ yaˇ nyi. Yaˇ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ hk'aw lo, a nyi yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ pehˇ a yiˍ a pa hkawˇ maˇ na, a yiˍ a pa hkawˇ maˇ na, a yiˍ a pa k'oˆ maˍ ve teˇ kaꞈ k'oˆ teˇ kaꞈ te, teˇ kaꞈ k'oˆ teˇ kaꞈ te. Hk'e te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'e le, yawˇ a shaꞈ 70 80 hkawˇ g'a chehˇ tuˬ le. A shaꞈ teꞈ shaˉ hkawˇ leh sheˍ, shu iˉ miˇ nyiˇ ca hkawˇ leh shu bawˆ ve-oˬ. Hk'e te yaꞈ yehˬ ca kaˇ leh, shu miˇ kuˬ yuˇ ke leh dawˇ ve-oˬ. Maˇ heˆ, yawˇ ve awˬ chawˇ geh ca kaˇ leh g'aˇ lo, chaw hk'awˇ chaw naˉ ca te leh shu bawˆ ve-oˬ. Chi ve yaˇ a yiˍ a pa hkawˇ maˇ na sheˍ pa taw leh, co zuhꞈ ha zuhꞈ maˇ g'a chehˇ sheˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo. A yiˍ a pa hkawˇ na leh a yiˍ a pa haꞈ yawˆ yawˆ yan yan heˆ teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo nyi hehnˇ co zuhꞈ ha zuhꞈ g'a chehˇ lawˬ ce. Co zuhꞈ ha zuhꞈ oˇ yaˇ tcuh kiˇ G'uiˬsha teh laˬ sheˍ, a shaꞈ chi awˬ hk'aw lo nawˬ a shaꞈ g'a teꞈ lawˬ k'oˆ sheˍ yaˇ. Ngaˬ liˇ Htaiˇ miˇ mvuhˇ loꞈ k'oꞈ e teˇ yanˇ htaˇ, hpu la htaˇ ngaˬ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ maˇ mawˬ. Nyi hehnˇ a shaꞈ suhˍ suhˍ ve sheˍ yaˇ-oˬ. Ngaˬ ve a heh awˬ chawˇ liˇ laiˉ g'aˇ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te ve, a heh kaˇ liˇ laiˉ g'aˇ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Htaiˇ chaw liˇ laiˉ g'aˇ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Maˇ g'a mawˬ laˬ ha-oˬ. Ngaˬ Htaiˇ miˇ mvuhˇ loꞈ k'oꞈ e sheˍ ha leh bon hkawˇ maˍ sheˍ. Teˇ chi pawˇ hpaˇ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Maˇ g'a mawˬ laˬ ha. Caˍ naˍ g'awˇ hkawehˇ te leh suhˍ sheˍ le ve, awˬ yiˇ awˬ pa hkawˇ maˇ na leh, yaꞈ baˆ caˍ caˇ leh pa taw leh, loꞈ ciˇ leh maˇ nawˇ maˇ hteh leh, a htoꞈ le yaˇ k'awꞈ caˇ lo ce chi yaˇ pa taw k'awꞈ hteh leh suhˍ ve-oˬ ce. Teˇ g'aˇ hk'e te nyi na ve, hkawehˇ te sheˍ le, yaꞈ baˆ caˍ caˇ leh hk'e kaˇ huˉ k'ai ve leh heh kuˬ lo k'ai leh a shu dawˇ ve laˬ maˇ shiˍ-oˬ. Maˇ shiˍ maˇ k'awꞈ mawˬ. Hiˉ mehˆ awˬ co lo shu hk'aˇ lo k'ai leh awˬ lo shu dawˇ ve-oˬ k'oˆ sheˍ g'a kaˇ sheˍ yaˇ. Chi ve haˆ g'a kaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Maˇ g'a mawˬ laˬ ha. Awˬ chawˇ daꞈ ma teˇ geh awˬ chawˇ te chehˇ ve yaˇ k'o le. Yaꞈ nyi ngaˬ awˬ to chi ve, ngaˬ ve awˬ to chi ve, ngaˬ ngaˬ nyi ngaˬ pa geh liˇ hk'e ne maˇ g'a chehˇ. Ngaˬ nyi ngaˬ pa liˇ a fiˍ tcuh leh maˇ g'a chehˇ. A shaꞈ teꞈ chi niˉ hkawˇ lo a ve a heh geh leh chehˇ leh a heh ka geh chehˇ leh ciˇ chaw geh chehˇ. Hk'e le ngaˬ shu geh chehˇ sheˍ k'o shu chaw mawˇ ve tawˇ hkawˇ hk'e na yuˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e na a yiˍ a pa heh ka hk'a shuˍ a yawˆ yan sheˍ yaˇ-oˬ. A nyi shu geh chehˇ chehˇ, a nyi chehˇ chehˇ sheˍ, yehˬ shiˍ hpaˇ hk'e na a yiˍ a pa heh hk'a shuˍ yawˆ yan sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e na na sheˍ yaˇ-oˬ, heh hkawˇ hk'e na sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e sheˍ pa taw a nyi heh ve tawˇ hkawˇ a ma le ve, hk'aˬ lo k'ai le hk'aˬ lo, hk'aˬ ve Hk'aˬ ve teˇ g'aˇ geh chehˇ le na yuˬ shiˍ yaˇ-oˬ lehˬ, hk'e te shu ผู้ใหญ่ te shu teˇ hpaˍ geh le g'a chehˇ shiˍ yaˇ-oˬ, chaw hk'awˇ nawˉ teˇ hpaˍ geh le g'a chehˇ shiˍ yaˇ-oˬ. Shu mvuhˇ miˬ kanˉ te heˍ chaw teˇ hpaˍ geh le, jawˇmawˇ geh kanˉ te chaw teˇ hpaˍ geh le g'a chehˇ shiˍ yaˇ-oˬ. Na yuˬ shiˍ yaˇ-oˬ ngaˬ. Ngaˬ nyi ngaˬ pa maˇ heˆ, ngaˬ maˇ na yuˬ-oˬ ngaˬ, ngaˬ nyi ngaˬ pa le a teˇ kaˇ lo ve nawˬ ngaˬ nyi ngaˬ hk'a nawˬ hk'e te gaˇ te-oˬ, maˇ te, maˇ te-oˬ ngaˬ. Hk'aˬ k'ai le, shu chaw mawˇ tawˇ hkawˇ hk'e na yuˬ shiˍ yaˇ-oˬ. Na yuˬ leh te shiˍ pa taw, ngaˬ suhˍ law law laiˉ kaꞈ, tuˍ hpu hk'aw geh ve chehˇ shiˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yuˬ tawˆ laˬ sheˍ. Shu ngaˬ haꞈ shuˍ eˍ leh hkawehˇ teˇ g'aˇ te leh ngaˬ ve a shaꞈ yuˬ hk'aˬ gaˇ sheˍ ngaˬ haꞈ laˬ pawˆ le, ngaˬ yaˇ miˬ hk'aˬ gaˇ a shaꞈ g'a tiꞈ chehˇ. Yaˇ nehˬ nyi hehˉ a viˉ a naˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo, chi hk'e te G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ teˇ shiˉ peˇ teˇ shiˉ g'a maˍ chehˇ shiˍ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha yuˬ pon a laˬ sheˍ ha pa taw leh, G'uiˬsha ve kanˉ lehˬ maˇ te leh chehˇ maˇ hpehꞈ-oˬ. G'uiˬsha liˇ yuˬ laˬ sheˍ, G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ te tuˬ pa taw leh, G'uiˬsha chi hk'e te a shaꞈ teꞈ tcuh laˬ sheˍ-oˬ leh nawˬ shiˍ yaˇ-oˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ e te leh, nawˬ yi nawˬ pa hkawˇ hkeh na leh, shu chaw mawˇ haꞈ yawˆ yawˆ yaꞈ yaꞈ heˍ leh, miˬguiˬ jawˇmawˇ haꞈ yawˆ yawˆ yaꞈ yaꞈ heˍ leh, G'uiˬsha yawˇ tawˇ hkawˇ haꞈ yawˆ yawˆ yaꞈ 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 htaˇ, co zuhˆ ha zuhˆ g'a chehˇ lawˬ leh Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˬ sheˍ hk'a shuˍ, yaˇ nyi hk'a gaˇ ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ shiˍ yaˇ-oˬ, ha shiˍ a na pa. Yaˇ nyi hk'a gaˇ ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ shiˍ a. A meh ngaˬ 54 hk'awꞈ gaˬ te hk'e te kaˇ te pa k'o, nawˬ 54 hk'awꞈ gaˬ la laˬ maˇ. Nawˬ 30 40 geh maˇ cawˇ ve, 40 hpaˇ geh maˇ cawˇ ve lehˬ, kaˇ laˇ teˇ hpaˍ hk'e k'oˆ a. A lo nawˬ yaˇ liꞈ jaˇ ve sheˍ lawˬ heh, yawˇ geh anˇ jaˇ te lehˬ, hk'e sheˍ pa taw leh, awˬ nuˇ a liˇ hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ g'a chehˇ tuˬ naˍ maˇ shiˍ. Hk'e pa hkawˇ G'uiˬsha ve kanˉ haˆ te tuˬ, G'uiˬsha yawˇ co zuhˆ ha zuhˆ chehˇ tcuh tuˬ, hk'aˬ htaˇ le bon lawˬ leh, yawˆ yawˆ yaꞈ yaꞈ heˍ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ shiˍ yaˇ-oˬ, ha shiˍ a na pa. Nyi hehˉ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le, taˍ leh yaˇ nyi teˇ k'ai shu g'uˇ suhˍ hpawˇ ve, nawˬ yi nawˬ pa hkawˇ hk'e leh na yuˬ, nawˬ yi nawˬ pa haꞈ yawˆ yawˆ yaꞈ yaꞈ heˍ, nawˬ yi nawˬ pa a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ yeˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ yi nawˬ pa hk'a caˇ gaˇ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, nawˬ dawˇ ngaw leh, yehˇ lo ca giˇ leh ca yuˬ caˍ viˉ loˬ. Ca yuˬ caˍ viˉ leh ca te caˍ viˉ loˬ. A yehˬ-oˬ, ngaˬ nawˬ haꞈ jaˇ, aˬ htoꞈ caˇ le, aˬ htoꞈ yuˬ ve le. A pa-oˬ, ngaˬ nawˬ haꞈ jaˇ, aˬ htoꞈ caˇ le, aˬ htoꞈ yuˬ ve le. K'oˆ leh ca giˇ leh yehˇ lo k'ai leh, a yehˬ ha liˇ haˆ sheˍ hk'e leh hpawnˬ mawˬ ve-oˬ. A pa haꞈ haˆ sheˍ hk'e hpawnˬ mawˬ ve-oˬ lehˬ, a yehˬ a pa haꞈ maˇ pa taw ve, yaˇ nyi miˬguiˬ hkawˇ lehˬ nyi chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ca te maˇ g'a laˬ haˉ haw. Haˆ sheˍ ve pa maˇ heˆ ve, chaw teˇ g'aˇ pawˍ tawˆ e te a htaˇ nawˬ chiˇ baˬ laˬ lawˬ hehˉ. Awˬ tiˉ nyi hk'aw heˆ heˆ ve, kaˇ kuˇ leh heˆ ve, na leh sheˍ heˆ a yoˬ. Hk'e sheˍ pa taw leh a yehˬ a pa haꞈ taˇ g'awˬ hk'aˬ, haˆ sheˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ yi ngaˬ pa liˇ hkawehˇ hkeh le, awˬ ceh ma hkeh dawˇ ngaw ve, chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ dawˇ ngaw ve, ngaˬ maˇ ca ngaw viˉ laˇ, ngaˬ maˇ ca gaˬ viˉ le haw. Ngaˬ chaw hk'oˆ ma nawˇ shiˍ lo a shu ve hk'aˇ yaˇ liˇ hkeh paw leh shaw hawˉ caˇ hk'a ve sheˍ. Hk'e le ngaˬ hkawehˇ hkeh te dawˇ sheˍ le. Ngaˬ Kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ awˬ la gaˬ heˍ te a htaˇ, ngaˬ yi ngaˬ pa liˇ shu te gaˇ leh hpehꞈ gaˇ leh te maˇ heˆ. Htaˇ lo awˬ co-e awˬ hk'aw lo awˬ meh, Laˇ mvuhˇ miˬ chehˇ sheˍ awˬ co-e awˬ hk'aw lo ve, yaꞈ yehˬ teˇ hpaˍ haꞈ yehˇ leh naˉ tsuhˇ te yaˇ meh. Tsuhˇ naˇ ve yaꞈ yehˬ tsuhˇ ve, tsuhˇ naˇ ve hkehˇ ve, uˍ piˇ naˇ ve yaꞈ yehˬ tsuhˇ ve hkehˇ ve, a kuˬ naˇ ve yaꞈ yehˬ tsuhˇ ve hkehˇ ve, k'awꞈ hk'aw naˇ ve yaꞈ yehˬ tsuhˇ ve hkehˇ ve, k'oˆ leh teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ kaoˇ te yaˇ pa taw hehnˇ caˍ ve yaˇ. Caˍ leh tiˉ pehˍ sheˍ pa taw yuˬ hk'aˬ ma hpehꞈ yaˇ hehnˇ. Hk'e te chi ve a liˇ a nyi, chi ve a liˇ hk'e taw maˇ ceh a nyi venˇbaˆ liˇ g'a taˍ leh te tuˬ maˇ heˆ. Hkawehˇ liˇ a nyi g'a cawˇ yaꞈ sheˍ a shu nyi hk'aˇ a yehˬ a pa sheˍ pa taw leh, hk'e te pa taw leh Htaiˇ mvuhˇ lo la e te, Htaiˇ mvuhˇ lo g'a e te a htaˇ, ngaˬ haꞈ heh geh chehˇ tcuh te oˬ, nyi ma daꞈ shiˍ geh g'a chehˇ sheˍ a heh geh, nyi ma maˇ daꞈ shiˍ geh g'a chehˇ sheˍ a. Hk'e liˇ a nyi, a nyi shu nyi ma daꞈ maˇ daꞈ liˇ a nyi hk'e g'a yiˇ hkanˍ sheˍ ve hk'e g'a chehˇ la. A yehˬ a pa yehˬ leh yaꞈ yehˬ chiˇ caˇ la ve a nyi awˬ hkawˇ hkawˇ g'a yiˇ te shehˍ viˉ sheˍ. Tuˇ hkanˍ jaˇ. Hk'e liˇ shu awˬ shehˍ hpaˇ ve tawˇ hkawˇ a nyi le maˇ g'a hk'e g'a yawˆ yan leh hk'e g'a na yuˬ leh g'a chehˇ la, g'a te shehˍ law nawˬ. Yaꞈ yehˬ ca chiˇ caˇ ve teˇ hkawˇ nyiˇ hkawˇ g'a g'a chehˇ ve, yawˇ oˇ hpu ca chiˇ caˇ, mvuhˇ paˇ ngaˇ paˇ ca chiˇ leh ngaˬ yehˬ leh nyiˇ hkawˇ shehˍ hkawˇ awˬ hkawˇ kanˉ te shehˍ viˉ. Hk'e leh te yaˇ ngaˬ hpehꞈ. Hk'e te liˇ a ngaˬ choˬ Kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ la sheˍ la ga sheˍ awˬ hk'aw lo, Ngaˬ hpu hk'oˆ hpehꞈ ve leh naˉ lo, yehˬ liˇ neˇ htaiˍ ve te ve leh, miˬguiˬ liˇ yuˬ ve, teˇ miˬ liˇ yuˬ ve ce cawˬ ngaˬ. Hk'e taw gaˬ ve cawˬ ngaˬ. Chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ ve, hk'a kehˉ aˬ htoꞈ ma yaꞈ pa te leh maˇ shiˍ, hk'a kehˉ a shu ve hk'aˇ yaˇ leh suhˍ hkawˇ caˇ hk'a ve, ca ngawˬ tuˬ maˇ heˆ hawˬ. A shu ve hk'aˇ chehˇ heh k'oˆ ve taw kaꞈ leh dawˇ tuˬ yaˇ chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ ve. Hk'e liˇ ngaˬ hk'e maˇ heˆ. Ngaˬ iˉ ngaˬ pa sha te chehˇ yaw Moˉseˍ hk'aˇ kaꞈ g'a ve ngaˬ choˬ kaˬ laˇ mvuhˇ miˬ la ve ngaˬ gaˬ ve shiˍ yaˇ. Gaˬ ve leh caˍ ve tawˍ ve leh suhˍ hk'oˆ ve leh haˍ pa g'a leh suhˍ hk'oˆ ve leh gaˬ ve leh yehˬ liˇ te ve caˍ ve tawˍ ve leh a shaꞈ piˇ ve shiˍ yaˇ oˬ. Yaꞈ yehˬ suhˉ yaˇ pa taw yehˬ a naˍ cawˬ shiˍ pa taw leh, vehˇ ve shiˍ yaˇ oˬ. Yaˇ nyi lehˬ hkawehˇ taw maˇ mawˬ daꞈ gaˇ le, maˇ mawˬ daꞈ vaˬ oˬ. Hk'e te pa taw ha sheˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ oˬ, neˇ hehˉ a yehˬ paˍ neˇ hehˉ teˇ geh chehˇ leh a meh a shaꞈ te chehˇ sheˍ. Neˇ hehˉ geh chehˇ chehˇ, a yehˬ paˍ teˇ hpaˍ haꞈ hk'e leh yawˇ yawˇ yaꞈ yaꞈ leh hk'e leh haˆ sha leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh gaˬ ve yoˬ. G'uiˬsha neˇ hehˉ awˬ bon awˬ shiˍ na a gaˇ ve, G'uiˬsha neˇ hehˉ haꞈ hk'e leh awˬ bon na ve leh neˇ hehˉ hk'e shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon na ve gaˇ ve, a yehˬ paˍ haꞈ Moˉseˍ hk'aˇ kaꞈ g'a hk'e leh gaˬ ve leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh gaˬ ve loˬ. A yehˬ paˍ haꞈ taˇ hkiˬ leh, shu chaw mawˇ tawˇ hkawˇ hk'e cawˇ mehˍ. A pa hk'e ca maˇ heˆ ce yawˇ hk'e, awˬ chawˇ te daꞈ leh yaˇ cawˬ hk'e taw a ce a yeˇ ve hk'e leh a yiˇ jaˇ ce mehˍ. A yeˇ ve yawˇ hk'e leh na liˇ na jaˇ shehˍ pa taw leh hk'e paw taw a shehˍ pa taw leh maˇ na ve, yawˇ lehˬ hkawˇ hk'e leh yawˇ pehˇ hawˬ hk'e leh vawˆ leh hk'e leh a miˍ tu leh tcuhˍ tcuhˍ pehˇ ha hk'e, hk'e leh chi lo hk'e nehˉ la leh hk'e lu ka leh hk'e lu hkiˬ diˆ nu ve, suh la ce mehˍ nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'e na mehˍ. Chi hk'e hpehꞈ la ce mehˍ. A yiˍ liˇ na jaˇ lo gaˇ ve pehˇ hawˬ hk'e leh vawˆ leh chaw yawˇ tcuhˍ pehˇ hk'e nehˉ la leh haˉ ce lu hkiˬ diˆ ve, suh yaˇ ce nawˬ, shaˍ tiꞈ hk'e leh te, a yiˍ ha ve nawˬ shaˍ tiꞈ hk'e te k'o ce mehˍ. Awˬ moˍ tawˇ maˇ shiˍ leh dawˇ nawˬ hkawˇ kuˇ gaˇ k'oˆ leh hkawˇ te gaˇ te leh shiˍ shiˍ leh hkawˇ kuˇ gaˇ k'oˆ maˇ yawˇ maˇ yaꞈ leh taˇ te vaˬ oˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a yiˍ a pa ha hk'e leh yawˇ yaꞈ, a yiˍ ha hk'e leh yawˇ yaꞈ, a yiˍ ha hk'e leh ha. Ngaˬ leh ngaˬ ngaˬ nyi ngaˬ pa mawˬ gaˇ leh yaˇ nyi maˇ mawˬ, nyi hehˉ maˇ chehˇ hpehꞈ ve suh ve oˬ, suh ve maˇ mawˬ. Nyi hehˉ awˬ bon daꞈ jaˇ leh nyi hehˉ teˇ hpaˍ yaˇ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'a te chi te awˬ hk'aw lo, a yiˍ a pa geh chehˇ chehˇ sheˍ ve nyi hehˉ awˬ bon daꞈ jaˇ sheˍ, awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ te chehˇ yaˇ mehˍ. Hk'e te pa taw a yiˍ a pa ha yawˇ yawˇ yaꞈ yaꞈ geh leh, a yiˍ a pa hk'oˆ hk'e na leh, awˬ leh hk'a gaˇ shiˍ k'ai sheh k'ai leh, haꞈ shaˍ leh gaˬ ve yoˬ. A yiˍ a pa le, teˇ geh maˇ chehˇ le, teˇ g'aˇ te mawˇ ve chehˇ le, awˬ yanˇ gaˬ teˇ yanˇ htaˇ, a meh ve yaˇ nyi shaˍ nyi shaˍ telephone le hk'e shaˍ le tawˍ daˇ g'a, telephone hk'aw le tawˇ daˇ g'a, dawˇ nawˇ leh hk'e dawˇ nawˇ daˇ leh, teˇ nyi le le a hk'e bon lawˬ daꞈ ve a yiˍ a pa ha hk'e tawˇ daˇ sheˍ, haꞈ sheˍ tawˇ hkawˇ hk'e leh uˉ viˉ. A yiˍ-oˬ, ngaˬ dawˇ nawˇ chehˇ a pa-oˬ, ngaˬ dawˇ nawˇ chehˇ, nawˬ chi hk'e te gaˇ laˬ, dawˇ nawˇ chehˇ, na hk'e te gaˇ laˬ, dawˇ nawˇ chehˇ, ngaˬ haꞈ jaˇ mehˍ, bon lawˬ chehˇ mehˍ, a yiˍ a pa-oˬ, awˬ bon ve piˇ mehˍ, G'uiˬsha haꞈ shaˍ piˇ mehˍ, co zuhˆ haꞈ suhˉ g'a chehˇ piˇ mehˍ k'oˆ leh, chi hk'e te k'oˆ cawˇ yaˇ mehˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, leh chi hk'e te k'oˆ a gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Yaˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve ha chi hk'e taw, awˬ g'aˇ pehˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Nyi hehˉ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ nyi ve a yiˍ ve awˬ nyi gaˇ sheˍ a pa taw leh, a yiˍ teˇ g'aˇ le le a miˬguiˬ hk'oˆ lo a yiˍ hk'a hpehꞈ chehˇ sheˍ chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo, G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai haꞈ shaˍ leh gaˬ ve yoˬ. A nyi ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ bon nyi ma taˇ loˬ mehˍ hk'aˬ htaˇ le bon lawˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve hk'aˬ htaˇ le dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve, G'uiˬsha haꞈ taˇ chiˇ baˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ. A yiˍ a pa hpehꞈ sheˍ hk'e leh hk'e suhˉ teh leh, mehˆ g'uiˬ yaˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve a nyi yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ bon hk'e te teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha a nyi yaˇ paˍ yaˇ miˇ a haꞈ shaˍ chehˇ tuˬ yaˇ-oˬ leh chi hk'e k'oˆ a gaˇ sheˍ yaˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le, a yiˍ a pa haꞈ haꞈ sheˍ hk'aˬ htaˇ le, taˇ mehˍ k'ai ve taˇ pehˉ k'ai ve mehˍ. A yiˍ a pa haꞈ sheˍ nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ leh, chi hk'e awˬ g'aˇ k'awꞈ pehˍ sheˍ yaˇ. A yiˍ a pa maˇ haꞈ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ mehˍ. A nyi yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ haꞈ hk'e sha pa taw leh haꞈ sheˍ ve pa, a yiˍ a pa haꞈ hk'a dehꞈ haꞈ. A yiˍ a pa a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ le dawˇ nawˇ laˬ leh bon lawˬ ve, hk'aˬ htaˇ le dawˇ nawˇ laˬ leh ca giˇ leh, loˍ sheˍ teˇ hpaˍ ca gaˬ ve leh chi hk'e k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Teˇ g'aˇ le le, yaˇ nyi ve awˬ yanˇ chi hk'aw lo G'uiˬsha bon na ve, a meh awˬ yanˇ chi hk'aw lo nyi hehˉ, a Mehˬ hk'aˬ la chehˇ teˇ hpaˍ tawˇ hkawˇ na, shiˍ ve kaˇ ve tuˬ cawˬ chehˇ laˇ. Shiˍ ve kaˇ ve tuˬ cawˬ chehˇ ve, k'oˆ laˇ sheˍ leh hk'e te piˇ ve leh, a nyi bon lawˬ leh hpehˇ k'ai tuˬ yaˇ-oˬ leh. Hk'e te yaˇ nyi le, yaˇ na teˇ hpaˍ, yaˇ nyi awˬ ve awˬ chi saˍ laˍ liꞈ hpu a yeˬ tawˇ na le leh, Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo g'aw laˬ yaˇ, ca g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ a nyi a yeˬ a pa, yaˇ nyi awˬ yaˇ ve a yeˬ ve awˬ nyi hpehꞈ yaˇ pa taw leh, a yeˬ ha cawˇ yaˇ cawˇ yeˬ a yeˬ ha htaꞈ yuˬ htaꞈ mawˬ cawˇ yeˬ, awˬ lawn a ceh hk'a maˍ leh, a ciˉ saˍ laˍ k'oˆ ve, a yeˬ a mawˬ gaˇ leh a yeˬ liˇ maˇ mawˬ ceˇ hk'e te, a pa mawˬ gaˇ liˇ maˇ mawˬ hpehꞈ ceˇ nyi a ve a naˬ teˇ hpaˍ yeˬ, yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ naˉ naˬ lu leh teˇ cawˇ yeˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ-oˬ leh, awˬ lawn oˇ ve, a nyi miˬ guiˬ hkawˇ lo chehˇ yeˬ g'awˬ, a yeˬ ve awˬ nyi hpehꞈ yaˇ pa taw leh, yaˇ nyi awˬ nyi chi ve a yeˬ ve awˬ nyi hpehꞈ yaˇ pa taw leh, a yeˬ ha yawˇ yanˇ cawˇ yeˬ hkawˇ hk'e te g'a teˇ cawˇ le oˇ yeˬ teˇ maˇ k'oˆ maˍ laˬ leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leh teˇ caˍ viˇ shehˍ leh maˇ heˆ. A nyi shiˍ leh yawˇ a nyi a hu laˬ yaˇ pa taw leh, yawˇ a nyi a ha shaˍ laˬ yaˇ pa taw leh, yawˇ a bon hkawˇ ve tuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ-oˬ leh, teˇ pehˇ pehˍ ve hk'e te cawˇ yaˇ leh, a yeˬ kaˇ laˇ hkawˇ liˇ maˇ shiˍ, teˇ chaw liˇ maˇ shiˍ, taˇ ca ngawˬ ve, chi hkeh oˇ hkeh maˇ hkeh, k'oˆ leh ca kawˇ kuˉ leh, a yeˬ a liˇ maˇ yawˇ maˇ yaˇ leh, chi ve awˬ ngaˇ hpaˇ mawˇ ve awˬ yeˬ te law leh teˇ chaw maˇ shaˍ hkaˇ ve, k'oˆ leh ve, shiˍ shiˍ leh hkawehˇ te gaˇ te, hk'aˬ lo shiˍ ve yiˇ gaˇ yiˇ, teˇ chehˇ yeˬ teˇ hpaˍ lehˬ kawˇ tuˬ iˍ jaˇ ve leh, hk'e te pa taw leh a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ lo choˬ lo chehˇ laˬ yeˬ, g'a kaˇ ve tuˬ awˬ pon g'a yaˇ-oˬ leh, hk'e te yaˇ nyi saˍ laˍ yawˇ k'oˆ laˬ yeˬ, ha naˬ ngawˬ ve chaw maˇ maˇ shiˍ tuˬ yaˇ leh, a shu leh a yaꞈ pa maˇ yawˇ yanˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ, a shu a yaꞈ pa hkawehˇ hkeh kuˉ chehˇ ve teˇ hpaˍ, ca dawˇ ngawˬ ve lehˬ shiˍ tuˬ yaˇ leh, hk'e te a viˉ a naˬ choˬ lo kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, Htaiˇ mvuhˇ miˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, Laˇ mvuhˇ miˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ kaˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a nyi geh chehˇ leh oˇ peˬ ha shaˍ leh yaˇ nyi a nyi a sha g'a te chehˇ yaˇ caˍ leh, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ liˇ a nyi te g'a g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha a nyi geh hk'aˬ htaˇ liˇ chehˇ g'a ve tuˬ, hk'aˬ htaˇ liˇ a nyi geh awˬ ha hpu chehˇ leh kanˉ te g'a ve tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ le le geh a k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ na ve leh G'uiˬsha awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ shiˍ k'ai sheh k'ai leh ha shaˍ leh gaˬ ve yoˬ leh k'oˆ leh, a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ pehˍ yaˇ-oˬ, chi hk'e taw leh yaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Daꞈ luˬ liˇ teˇ pawˆ daꞈ kehˬ shiˍ nyi hk'aw, a yeˬ ve awˬ nyi hk'aw, a yeˬ hpehꞈ yaˇ pa taw leh yaˇ teˇ hpaˍ liˇ viˇ paˍ taˇ daꞈ hk'e bon hk'ai lawˇ viˇ, yaˇ teˇ hpaˍ liˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cawˇ leh g'a caˇ g'a dawˇ leh chehˇ sha miˬ sha leh, shu nyi la shu viˇ tuˬ shu a caꞈ ngawˬ caꞈ henˇ yuˬ leh hk'e maˍ viˇ shaw viˇ mehˍ. A yeˬ hpehꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo yaˇ teˇ hpaˍ chaw hkawˇ maˇ nawˇ yaˇ pa taw leh, teˇ pehˇ ha g'a teˇ pehˇ ha maˇ g'a liˇ nyi ma awˬ tawˇ hk'a shaˍ e leh daˇ hk'aˬ leh ha viˇ leh, bon hk'ai lawˇ viˇ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ liˇ a yaꞈ pa ha viˇ tuˬ, nyi ma hk'aw taˇ kehˬ laˬ taˇ cawˇ laˬ mehˍ. Yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon liˇ hk'e te leh liꞈ leh G'uiˬsha liˇ a nyi a hk'e te chehˇ mehˍ. Liꞈ leh G'uiˬsha liˇ a nyi a ha chehˇ a, a nyi liˇ nyi ma hk'aˬ htaˇ dawˇ hpawˇ g'a liˇ ceuˬ htaˇ dawˇ hpawˇ leh, G'uiˬsha geh laˇ k'awꞈ caꞈ leh k'aoˍ hk'aˬ nehˬ te leh G'uiˬsha bon a kaꞈ nehˬ chiˇ mvuh. A nyi shaˍ g'a g'aw leh, a sha g'a te chehˇ ve miˬguiˬ chi hkawˇ lo chehˇ sha miˬ sha chehˇ ve, G'uiˬsha a nyi a g'aw leh ha shaˍ leh gaˬ chehˇ yaˇ mehˍ. G'uiˬsha bon a kaꞈ chiˇ mvuh nyi g'a leh shaw a g'a leh a, bon lawˬ sheˍ liˇ awˬ caˉ taˍ hteˇ ve lawˇ hpeꞈ za leh teˇ g'uiˬ hk'ai lawˇ. A nyi lo hk'awꞈ taˉ geh liˇ hk'aˬ nehˬ a bon hk'aˬ nehˬ lawˇ, G'uiˬsha ha shaˍ viˇ a nyi, a nyi viˇ cuˬ ha G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ htaˇ yuˬ hk'aw to naˍ maˇ shiˍ awˬ mehˍ. A nyi lo hk'awꞈ geh tuˬ teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ lo hk'aw to naˍ maˇ shiˍ awˬ hk'e te ve hk'aˬ lo cawˬ k'ai liˇ bon hk'ai lawˇ dawˇ nawˇ leh, yawˇ htaˇ liˇ hk'aˬ nehˬ lawˇ, yawˇ miˬ kaꞈ chehˇ liˇ yuˬ la lo hk'aw to naˍ a nyi maˇ shiˍ awˬ. Awˬ pa G'uiˬsha mehˍ maˇ shiˍ awˬ, a nyi viˇ cuˬ ha a shu hk'aˬ htaˇ la yuˬ hk'aw to naˍ a nyi miˬguiˬ chaw yaˇ chaw maˇ cawˬ shiˍ awˬ. Hk'e te yaˇ leh teˇ g'uiˬ bon hk'aˬ nehˬ lawˇ, hk'e te hk'aˬ yiˇ hk'aˬ la lo yiˇ piˇ la hk'e lo liˇ lawˬ caˇ yaˇ dawˬ yaˇ liˇ hk'aˬ nehˬ lawˇ, leh laꞈ shawnˍ maˇ cawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˍ leh le tehꞈ leh, na yuˬ shawˍ ve teˇ hpaˍ na yuˬ leh, na yuˬ maˇ shawˍ ve teˇ hpaˍ ve venˇ baˆ taˇ taˍ yeˬ leh, chi hk'e lawˇ hk'aw le yaˇ, awˬ bon jaˇ maˇ jaˇ, chiˇ mvuh sheˍ yaˇ. Teˇ g'aˇ nawˬ kuˇ tuˬ cawˬ chehˇ a, maˇ k'oˆ a, a shu kuˇ tuˬ cawˬ chehˇ a le. Maˇ k'oˆ a, kuˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, kuˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, nawˬ le maˇ k'oˆ a. A shiˍ ve laˇ leh chaw lo nawˬ tawˇ ceuˬ g'uiˇ peꞈ bon lawˬ ve leh, ngaˬ shiˍ ve laˇ. Miˬ hkawˇ, miˬ hkawˇ, miˬ hkawˇ te gaˬ g'awˇ ve.